commencer. Et je voudrais d'abord, au nom... C'est bon maintenant? Voilà, je voudrais d'abord vous dire bonjour au nom du Bénin, au nom des filles et du personnel du San Claudia au Bénin. Io farò un po' di traduzione, penso che i ringraziamenti ci saranno da parte del Benin, quindi... Ok, alors je vais aller très vite. Donc je vais aller un peu vite. Je voudrais commencer par avoir une pensée pour ces associations, ces ONG, européennes en général et italiennes en particulier, ces structures humanitaires qui sont devenues malheureusement la cible privilégiée de gouvernements populistes qui leur tirent dessus à boulet rouge du fait de leurs interventions pour sauver des vies humaines. Vorrebbe dedicare un pensiero a tutte quelle organizzazioni, alle ONG, soprattutto italiane, che sono diventate un po' il capro espiatorio di tutta una situazione rispetto a un governo populista. C'est vrai que c'est un besoin vraiment incontournable de civiliser les migrations, de les contrôler, de les gérer. Parce que rien ne peut se faire dans le casino, comme vous dites en italien. Et c'est normal qu'il y ait des règles, qu'on fasse respecter tout ce qu'il faut comme loi dans les migrations. Cependant, ça ne peut pas être une justification pour piétiner les droits de l'homme. Io non sono una traduttrice, non faccio questo di lavoro. Allora, Achille dice che evidentemente bisogna mettere delle regole rispetto all'immigrazione, che è una problematica che va regolamentata. Questo però non giustifica quello che sta succedendo in questo momento. Et je crois que c'est un peu aussi pour contribuer à résoudre ce genre de problème que l'association Qui le Stelle intervient en Afrique et plus particulièrement dans mon pays au Bénin, où elle contribue, n'est-ce pas, à reconstruire la vie de jeunes filles en situation difficile. È un po' in questo senso che va quello che fa Qui le Stelle in Benin, dove si cerca di ricostruire la vita di ragazze che sono state molto sfortunate. D'abord, il faut planter le décor au niveau du Bénin. Au Bénin, nous avons eu une mauvaise réputation vers la fin des années 90 et les débuts des années 2000. La réputation mauvaise, c'est quoi? C'est que on a été identifié, même catalogué comme un pays où il y avait une très forte prévalence de trafic d'enfants. Verso gli anni 90 e l'inizio del 2000 l'immagine del Benin era molto negativa perché sono stati etichettati come uno dei paesi dove c'era la più grande traffico dei bambini. Et à cela, il faut ajouter une pratique sociale qui était déjà là en place depuis des lustres. C'est celle des enfants confiés que nous appelons en terminologie locale les vidomégons. Ce sont des enfants et en général des jeunes filles surtout qu'on place dans des familles amies ou bien auprès des parents pour leur assurer un avenir meilleur. Hélas, ça n'a presque jamais été le cas. Tutto questo deriva da una tradizione ancestrale che è quella di piazzare, di mettere i bambini, soprattutto le bambine, in famiglie con lo scopo, diciamo, di permettergli di avere un futuro migliore, ma purtroppo questo non succede mai. C'est donc dans ce contexte-là que l'association Qui le Stelle est intervenue de façon absolument pertinente au Bénin
où elle a créé le centre Claudia qui a été ouvert le 26 juin 2008. Et le centre Claudia donc, reçoit des jeunes filles en situation difficile âgées de 14 à 17 ans et pour leur garantir, n'est-ce pas, une famille d'adoption, entre guillemets, pour assurer leur rééducation, pour leur donner une formation professionnelle qui leur permette ensuite, à la fin de leur séjour au centre, de gagner dignement leur vie et d'avoir leur place dans la société. Ed è in questo senso che si inserisce il lavoro che fa qui le Stelle, che si occupa di fornire una famiglia, si dice tra virgolette perché quello che si crea al centro è una vera famiglia, di fornire a queste ragazze una famiglia e istruirle perché abbiano la capacità di avere un lavoro che gli permetta di essere un po' più autonome. Et aujourd'hui, le centre est en train d'accueillir la 3e promotion des filles internes. Parce que nous avons 2 catégories de filles qui sont accueillies au centre Claudia. Il y a la catégorie des filles internes qui sont logées au centre, intégralement prises en charge, complètement jusqu'au dernier jour de leur séjour. Et il y a les filles externes, qui sont des filles qui viennent des familles qui se trouvent dans les villages et alentours du centre et qui viennent de familles très très pauvres. In questo momento le ragazze sono della 3ª promozione, vuol dire che ne sono già uscite, abbiamo già fatto 2 trienni. Ci sono delle ragazze interne che vivono completamente al centro, che sono prese a carico al 100% dall'inizio alla fine, e poi ci sono delle ragazze esterne dei villaggi intorno che vengono a imparare il mestiere. Merci Sabina parce qu'elle a déjà donné la précision sur ces 3 années de séjour pour les promotions. Et donc nous avons déjà, comme on dit chez nous, libéré de promotions de filles internes et une promotion de filles externes qui ont appris des métiers, principalement la couture, la coiffure, et qui ont appris aussi à fabriquer des produits comme le savon, des savons à base de beurre de karité, qui ont appris à faire des jus de fruits, qui ont appris à faire des savons liquides pour le ménage et qui apprennent aussi, qui font l'alphabétisation en français fonctionnel, en français fondamental. Parce qu'en général, c'est des enfants qui n'ont pas eu la chance de mettre pied à l'école. Le ragazze che sono uscite fino adesso hanno imparato a fare le sarte, le parrucchiere e poi a fare i lavori di casa perché fanno tutto in casa, a fare il sapone, a fare tutte quelle attività che servono per una donna in Africa in questo momento e sì, per la trasformazione dei prodotti principali. E poi, poi imparano il francese fondamentale, nel senso che lo chiamano il francese funzionale, cioè un francese che possa servire loro per applicare all'interno del loro lavoro. Perché la maggior parte di queste ragazze non ha mai frequentato un giorno di scuola. Donc les 2 premières promotions qui sont sorties ont mis sur le marché du travail 65 jeunes filles qui ont été formées et qui ont été équipées pour exercer leur métier, équipées par l'association Puis les Stelles. Et des filles qui sont installées dans leur village d'origine en famille, parce que la meilleure destination pour ces enfants, c'est toujours la famille. On ne peut les sortir de la famille qu'en cas de force majeure. Et là, depuis cette sortie de filles, il y a régulièrement, chaque année, une mission du conseil directif de Puis les Stelles qui arrive
et avec laquelle nous faisons le tour du pays pour visiter les filles là où elles sont installées, pour que les amis du conseil directif se rendent compte par eux-mêmes de ce que deviennent ces filles sur le terrain. Adesso sono uscite 65 ragazze che sono state tutte equipaggiate dall'inizio alla fine dall'associazione Qui le Stelle. Le ragazze vengono reinserite nelle loro famiglie, che vuol dire nella famiglia ma anche nei villaggi di origine, e regolarmente una volta all'anno una delegazione di Qui le Stelle va in Africa per verificare l'inserimento delle ragazze. Actuellement, la formation est au centre, nous avons 51 filles qui sont en cours de formation. 51 filles, dont 26 internes et 25 externes. Attualmente ci sono 51 ragazze che stanno seguendo la formazione, 26 interne e 25 esterne. Et il est très important de préciser que depuis la sortie de la deuxième promotion, la troisième promotion a eu la chance d'avoir des possibilités de choisir plus d'ateliers. Donc on a renforcé, puis les Stèles a renforcé les capacités de formation du centre en diversifiant un peu. Il y a eu en plus 2 ateliers, un atelier de tissage, et d'où viennent les produits que vous pouvez voir là dans le stand de Qui le Stelle, des tissus tissés à la main par les filles, et un atelier de joaillerie où on fabrique des bijoux à l'aide de perles. Vous pouvez aussi en voir des modèles ici sur le stand de Qui le Stelle. E da quest'anno, questa terza promozione, abbiamo amplificato le possibilità di formazione delle ragazze, introducendo la tessitura, e lì abbiamo degli esempi al nostro stand, e anche la bigiotteria, dove anche lì potete ammirare le opere che le ragazze fanno. Et nous n'arrivons pas à satisfaire ces derniers temps toutes les demandes d'inscription de jeunes filles et externes, parce que les capacités du centre sont limitées. Et il faut quand même rester dans certaines limites pour pouvoir vraiment donner un encadrement adéquat aux filles. Donc c'est pourquoi on ne peut pas recevoir plus de 51 filles. Ça c'était déjà le maximum. Et je tiens aussi à souligner que nous ne travaillons pas seuls. Nous sommes en partenariat avec d'autres structures qui font la même chose, ou plus ou moins, au niveau du Bénin. Par exemple, avec l'organisation SOS Village d'enfants, et puis le Stelle a signé une convention de partenariat et qui fait que cette structure nous envoie régulièrement des filles en régime interne. Nous avons plusieurs autres ONG qui servent de centre de transit, qui récupèrent les enfants peut-être au niveau des frontières, au niveau du tribunal, au niveau des frontières et des choses de la police, de la gendarmerie, et qui font leur première étude avant de nous les envoyer. Donc nous avons au total 5 structures partenaires au niveau du Bénin. Qui le Stelle lavora in partenariato con 5 associazioni che si occupano di infanzia, primariamente SOS Village, che ci invia regolarmente delle ragazze, e poi tutte quelle strutture che raccolgono magari anche alle frontiere le ragazze e fanno una prima diciamo scelta, valutazione prima di mandarle da noi. Et je ne voudrais pas être plus long que ça, il y a les amis qui attendent, mais je tiens aussi à dire que Qui le Stelle fait partie d'un réseau de structures de protection de l'enfance en situation difficile au niveau du Bénin, au sein de laquelle nous jouons un grand rôle. Et Qui le Stelle a l'agrément du ministère de la Famille du Bénin. Et Qui le Stelle aussi, au niveau du centre, bénéficie toujours d'une ordonnance de placement et pour les enfants qui sont en régime internat, et signée toujours
du juge des enfants au niveau du tribunal de ressort ou du président de ce tribunal. Donc, toutes les garanties qu'il faut prendre sur le plan juridique et tout, on se carapace juridiquement pour être protégé par la loi, par l'État, et on est de plus en plus sollicité et reconnu au niveau aussi du ministère de la famille, et qui commence a prendre conscience di ses responsabilità. Quille Stelle fa parte di una rete di associazioni che si occupano della protezione dell'infanzia e ha ricevuto tutti i riconoscimenti da parte del Ministero della Famiglia, quindi si lavora sotto la lecita del Tribunale, eccetera, quindi siamo davvero molto protetti rispetto all'aspetto giuridico, insomma, no? E Quille Stelle è stata riconosciuta come una delle ONG che si occupano dell'infanzia. Alors maintenant, pour finir, le centre Claudia travaille avec du personnel local à 100%. Donc nous avons des employés permanents et nous avons aussi des employés à mi-temps qui viennent, et tous sont payés par l'association Quille Stelle. Je peux faire une estimation de ce que ça coûte comme effort à l'association Quille Stelle et à tous les amis qui la soutiennent. On tourne autour de 70 000 € au minimum par an d'efforts pour faire fonctionner le centre Claudia chaque année. Ci tiene a precisare che tutto il personale che lavora in Benin è beninese e che viene pagato dall'associazione. Un calcolo, una stima rispetto a quanto viene pagato è 70.000 € all'anno per il personale. Alors, no, per personale. Se no useremo già sottoterra. sì. Non solo per il personale. Alors je crois que Il tesoriere ci dice, ci precisa. grâce à cette intervention de Quille Stelle à travers le centre Claudia, nous contribuons, n'est-ce pas, à freiner le flux de migration incontrôlée vers l'Europe. Bon, c'est vrai que déjà le Bénin n'est pas au nombre des pays d'où viennent la plus grande partie des migrants, c'est d'ailleurs très minoritaire, mais quand même, et avec ça, Quille Stelle contribue à fixer des filles, fixer des enfants qui pouvaient, s'ils étaient laissés à eux-mêmes, avoir des idées avventuriere. Con il contributo di Quille Stelle è anche quello di dare un lavoro alle ragazze. Achille dice, anche se il Benin non è un paese con una forte spinta migratoria, delle persone che arrivano, pochissimi vengono dal Benin, però se queste ragazze avessero un'idea di emigrare, dando loro la possibilità di lavorare nel proprio paese, si contribuisce a farle restare nel paese dandole un lavoro. Avec votre permission, je voudrais maintenant arrêter là et me mettre à votre disposition par la suite pour les questions éventuelles. Merci. Grazie. Grazie Achille. Credo che sia risultato chiaro il senso del titolo che è stato dato a questo incontro. Bambini, io aggiungerei bambine se mi permettete, che non attraversano il Mediterraneo non perché vengono fermate militarmente, ma perché vengono, come dire, viene offerta loro una reale possibilità di restare nel loro paese, di crescere nel loro paese. Seconda esperienza, quella del sole in Etiopia. Andrea Moroni. Buongiorno. Il nostro intervento in Etiopia è organizzato su due filoni. Il primo più classico, legato all'educazione e al benessere dei bambini. Il secondo invece più critico, più difficile, è
protezione e recupero di minori vittime di abusi sessuali. Questi due interventi sono in realtà molto strettamente collegati, anche se a prima vista potrebbe non sembrare. Raccontandoveli spero di far emergere come mai sono così strettamente collegati. Sono interventi che durano da più di 20 anni, il Sole ha dalla sua fondazione due interventi principali che ha mantenuto e alimentato in tutti questi anni, uno è questo in Etiopia, l'altro in India, per cui c'è una presenza lunga e che consente una conoscenza del territorio e una gestione dei rapporti molto positiva. Noi lavoriamo senza espatriati, non abbiamo personale italiano all'estero, abbiamo però una serie di collaboratori locali e di partner locali soprattutto. Nessuno dei nostri interventi sarebbe realizzabile senza la nostra controparte locale. In che contesto lavoriamo? Lavoriamo ad Addis, quindi in capitale, un contesto urbano. Per chi ha esperienza di paesi in via di sviluppo, le condizioni di marginalità, la povertà che si vive in area urbana è forse quella più terribile, no? Rispetto al contesto rurale, anche se confrontando i redditi potrebbe sembrare che c'è più una condizione peggiore nelle campagne, in realtà la situazione è peggiore nelle città. Quindi un contesto estremamente difficile. Addis è una città molto grande, ha delle aree marginali a macchia di leopardo, per cui anche rimanendo vicino al centro si incontrano condizioni molto gravi, a volte in comunità estremamente piccole, magari sono soltanto 10 baracche ma ci sono, altre invece molto più estese e molto più popolate. Quando ci occupiamo di educazione fondamentalmente aiutiamo i bambini a frequentare la scuola. La scuola non è la nostra, sono le scuole locali pubbliche che nonostante siano pubbliche presentano per chi è tra i più poveri delle barriere all'accesso. A volte banalmente potrebbe essere l'acquisto dell'uniforme, per non parlare dell'acquisto dei libri o dei materiali scolastici. Io mi occupo di cooperazione da qualche anno, sono al Sole da pochi giorni in più di un anno. Mi ricordo che in uno dei primi progetti che ho seguito, in un contesto diverso, era il Guatemala, ero in zona e ci fu una rivolta studentesca degli studenti dell'università e io non riuscivo a capire che cosa stava succedendo. Ho chiesto, ho cercato di farmi spiegare, i miei primi passi nella cooperazione, hanno aumentato il biglietto dell'autobus. Allora, siccome hanno aumentato il biglietto dell'autobus, incendiano gli autobus, corrono... Sì, perché per tanti era la differenza tra andare a scuola o non andarci. E quindi con una semplice azione si riusciva ad impedire a migliaia di giovani l'accesso all'educazione. Ecco, la situazione è questa in tantissimi paesi, cioè, a volte basta poco perché dei bambini, delle bambine, dei ragazzi smettano di andare a scuola. Quindi l'intervento, se volete, tecnicamente è semplice, paghiamo le tasse scolastiche, paghiamo i libri, ragioniamo con le famiglie, sosteniamo l'economia della famiglia in base a un patto molto semplice. A volte i ragazzi non vanno a scuola perché devono lavorare non perché i genitori sono malvagi, ma perché mangiano la sera quello che hanno trovato nell'arco della giornata. Se in quel giorno non lavorano, la sera non mangiano. Allora noi gli diciamo: mandate i bambini e le bambine a scuola, quello che sarebbe il prodotto del loro lavoro ve lo diamo noi e ve lo continuiamo a dare fino a che i bambini e le bambine continuano ad andare a scuola. Attenzione, perché se smettono di andare a scuola